Julia students, then idring ngata physics से chapter number 12 sound जो जैसे नियाले then इवे संहला ngi jauna इवे notes kalte utle then ngi jauna I hope ngi jauna deeds heart te yoddo please e chapter ngul temo choste sila zadiale then samu संहला ngi sound introduction tang nale sound po chin ogle then e jaktang hala ngata अलग-अलग skat chorano जैसे कि ngiang amo langs panepala ngata mi spera tangala chipe zukjere nang ngata bell nang machine nang tv nang radio nang skat minda ngijaguna chorado halale teni ya daksangi zirkan bo kaungi ngijauna ina video choste kalte no hala ta daksangi jauni nyanat ke kalale tiskat bo chinogle jes ngata te wazaranogle sound but sound bo chinogle sound po agar ngatangal temu chuste define chunale sound po inches energy jingenokle you chinokzena energy jingenokle is a form of energy or we can say form of energy जैसे energy अलग-अलग form है जैसे ngata light energy heat energy electrical energy halale अलग-अलग form है energy honokle forms kun energy अलग-अलग forms honok but sound both the energy form chichigenokle के category chichigenokle sound is also a form of energy izok energy chichigenokle ka bu nija namchok tsukpa lepte nije namchok enangkuga hearing a sensation bu chorche se sensation bu ke create jonokle hearing a sensation bu create jonokle sensation जैसे कि ngata sense organ ino hala अलग-अलग sense organ ino ngata chorches thongches feel chaches ngata tima feel chaches smell ngun halale taste te samada chinokle sense organ te nangne chorches chik punga dai sense organ chino but I sound po chinokle tezuk energy jino ka we ngata namcho na sonte ngata chorches se sensation bo create jonokle te una yang spera chichingen na I sound po chinokle hamesha wave sulla kon travel jonokle so how you will define sound cause you define chinzanale so itaning jauna tang sudhala sound is a form of energy sound kya hai it is a form of energy which produces the sensation of hearing in our ears kawing ata namcho inangwa chorche se sensation gun produce janokle iwazera nokle ngatai sound le you songling the definition of sound next one is the production of sound gun kazi produce chille कैसे साउंड जो है वो प्रोड्यूस होता है प्रोड्यूस यहाँ आता है प्रोडक्शन ऑफ साउंड कैसे प्रोड्यूस होता है तो हमेशा स्पिरिचुअल चिकती दिमाग ना बोला जाते साउंड हमेशा प्रोड्यूस छाला फिया ते चलक पो ते ऑब्जेक्ट का नाम इसका भी ले ते वो हमेशा ची चाहूसा नकले वाइब्रेट चाहूसा नकले तो वाइब्रेट सुनते माने साउंड प्रोडक्शन छमानोकले साउंड प्रोड्यूस छमानो ची चलक चिकिना गोमा ची चाहो सानोकले वाइब्रेट चाहो सानो तो वाइब्रेट छा चिक नंग यंपो तिनते नंगने स्कत बियानोकले जैसे कि ये एग्जांपल ना ताउसले नता गिटार है नो हला तो गिटार जिगिना गिटार बिना हमेशा गिटार में जो स्ट्रिंग्स होता है ठीक है सो ये गिटार जिगिन गले तो गिटार में जो स्ट्रिंग्स होता है हलाले रस्कुत रियो में रहते रस्कुत कुन ngata वो थेना चिग्यापो तिनते नाने ची बिंदुले स्कत बिंदुले तंगी जाउने रालाने रबर बैंड ono ते रबर बैंड कुन स्ट्रेच जो संगले स्ट्रेच जो तना थेन तना ते चिक ngata जो तना चिक ता चिक नंग यपो थेना चिक नंग यपो ते नाने ची स्कत ते ओरले ते नाने स्कत बियानो तो ची चलक चिगिन नंग जैसे कि ngata bell indole bell gunang vibrate sonte mane ngata tenane skat biya manokle tena suslang ngata drum enokle drum ya ngata zenile daman eno hala to daman gunang ngata holo chalak chike yonore ale holo chalak chike to membrane jitang sono te membrane bo tene ngata आगे पीछे को रुक चोजम beat चोजम po vibrate sonte tenane skat bing to onokle dasang ngata spera tangsta nokle ngata tutina hala te tutina ko ngata I vocal cord kun vibrate sonte tente nang skat bing produce sonte nokle तो it means साउंड प्रोडक्शन के लिए वाइब्रेशन होना जरूरी है तो साउंड का जो प्रोड्यूस चानोक जना वाइब्रेशन सुनते ले तो इन्ना स्पेरा इन शॉर्ट इन जाने जना प्रोडक्शन ऑफ साउंड नची जरिने कि साउंड इज प्रोड्यूस्ड ड्यू टू वाइब्रेशन ऑफ ऑब्जेक्ट
जब ऑब्जेक्ट वाइब्रेट होता है तभी साउंड जो है वो प्रोड्यूस होता है. अब ये वाइब्रेशन क्या है? सो वाइब्रेशन इज वेरी सिंपल. वाइब्रेशन जे चलक चिक ngata है टू एंड फ्रो मोशन ना मूव छे माते चीज़न ले वाइब्रेशन. फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक चीज़ है, ऑब्जेक्ट है, वो यहाँ से मूव कर रहा है इस पोजीशन में, फिर ये यहाँ पे फिर से आ गया, यहाँ से फिर से इस तरफ चला गया. सो चलक चिक इकने इजुई इकने उससे यहाँ हुआ उससे यहाँ हुआ. तो ई टू एंड फ्रो मोशन ना ई मूव चोचस माते चीज़न ले वाइब्रेट या वाइब्रेट इजू छेचस हलले. तो खोरा मीन पोजीशन कने आगे पीछे छेचस माते चीज़न ले वाइब्रेशन. तो इसका एक दूसरा वाला भी टर्म है which is also called as the oscillation. मतलब का वो oscillation आंसर है हला. तो वाइब्रेशन इट्स वेरी इजी. तो वाइब्रेशन क्या है? सो वाइब्रेशन इज द पीरियोडिक बैक एंड फोर्थ मोशन ऑफ पार्टिकल अबाउट द सेंट्रल पोजीशन. पहले ये यहाँ पे है, फिर वो नीचे गया, यहाँ खोरा जाए कने इजुई अप डाउन छेचस. तो वहाँ तो चीज़न ले वाइब्रेशन छेचस. तो इन ले vibration. So for example, stretch string of a guitar. Guitar जे ना आता है string बो कि रस्कुत बो या शख्स बो आता है जो थे ना चिंग नंगियम बो तो vibrate चानों ले, फिर उसकी वजह से वहाँ पे क्या होता है? It produce sound. So that is the production of sound. So this is video wena ngijauna sound tiuna production of sound bungi tang se de. Then next video wena ngi jauna propagation of sound bo kalinyale.